Une fleur qui fane au premier rayon du soleil, des balivernes qui résonnent comme un conseil, des tambours percés n'en sont rien de sensé, et les danseurs subitement arrêtent de danser. Atroce manigance pour la première fois depuis les indépendances. Un président africain est abattu. Voilà un nom qui disparaîtra trop vite de nos avenues. Voilà un acteur de la scène peu connu. Voilà une histoire qui restera inconnue. Cette nuit, un héros va mourir. Il mourra parce qu'il voudra s'épanouir. Il mourra parce qu'il voudra sortir de l'endormissement. Il mourra parce qu'il voudra sortir de la zone monétaire. Il mourra parce qu'il choisira de ne plus se taire. Disons-le sans aucune forme de procès. Disons-le pour que retentisse la vérité. Le pouvoir peut s'avérer être une épée de Damoclès quand se détournent des amis beaucoup trop perplexes et que l'on se sent pris dans ce jeu complexe. Plus la peine de crier à l'aide car la traîtrise est manifeste. Sylvanus Olympio était le premier président togolais. Moins passionné que Sékou Touré, il voulait néanmoins sortir du giron de la domination. Et aucune ruse ne pouvait le couvrir de cette démarcation. Il s'était inscrit dans la liste des hommes à abattre. Il était malheureusement seul à se battre. Sylvanus Olympio, tu voulais sortir du piège monétaire CFA. Tes frères n'ont pas suivi le pas. Bientôt le masque s'est levé, tu ne vis que des ennemis. Le masque s'est levé, te voilà compromis, te voilà encerclé d'adversaires et te voilà solitaire. Face à face avec la mort, dans la rue, tu cours, tu sors. Tu t'enfuis tout en panique, abandonnant ta famille dans cette nuit tragique. Tu avais besoin de secours. Ils en voulaient à ta vie. Tous n'étaient que des vautours. Ils ne voulaient pas ta survie. Partout dans la rue, tout n'était qu'obscur et personne n'avait cure. Sylvanus Olympio, tu compris dans cette nuit aride que ce sera ta fin morbide. Tu compris que l'Afrique regorgeait de nombreux paresseux. Tu compris que l'Afrique ne peut pas compter sur eux. D'avoir voulu affranchir un peuple grincheux, tu en as payé le prix fort d'un rêve fâcheux. Par ta vie, tu en as payé le prix contre eux. L'un des pères de l'unité africaine ce matin comme d'une géhenne vient de périr dans les mains des matois. Ça y est, on n'entendra plus parler de toi. Dans la rue, un soldat se pavane. Fusil en main, exultant devant la caravane. Il se réjouit d'avoir porté atteinte à ta vie. D'avoir abattu l'homme, il se réjouit. Il se réjouit de t'avoir arraché la vie. Triste continent. Somebody's praying, oh, kumbaya. Somebody's praying, oh, kumbaya.
Somebody's praying, Lord.